adaba birtalong pen niliklar at BP non arjuik tha birtang ton pen. Karlitang Reverend Purun Hini, Field Committee along, Committee Member Purun Isi, Turihini Rak Prehini Aninkan, Presbytery Moderator, Turihini Rak Pre Trokpen, Krainer Kepaninkan, Synod Executive Committee
Mitang Reverend Samuel Hansi alangli kache boya hot achor aso asupen danglok don rap jir pojir pia phan che otekang lapen Reverend Samuel Hansi ason sona bangpu bang so pier thipen kache oju ya bangke Halang pi tawara kokolong PGR Vijara puta kache song hut areng ke so ke jong sa song lang nam nang protang te lage ASDC la pen jasemet ke se tum sereng so hala so hul ken ne kape song asong tum clip nei polo le sita kali karbi atum si areng ke so me thang korte mutilo ok vi si vedlo khe si mai si puche ma tha si ka dok kaveta asong la pen adhorom hem chipite kang kok si dak ni ta inut akar bi pusit aso kache song acha tai long wang lo chingrum lo meta mesen lo ingtang kring lo la puana kang tang lo la puana hir ke tan lo CM atum ta eviction ana ni pen PGR VGR lo eviction claim ji pu ke let kelat benda ningje jelang ana ni ge ta hala so ni ba ni jenang ko lo kipor lo athema ilitum e song e dhorom hala so bang chi bidekang kok si ke si me si kache song no chetu nei pochi la puana ja kong to kok lo si non wang bom lo so kama thanang let bom lo non bang ke hala phaning dok te hala so song phaning dok te la so bang ile tum ka chilir nang cheng lo non la so nang ke cheng joini si non ise katikuk mate si kama tha ason do puli pe ta son ni kama tha ke dulu PGR VGR along le penan parta karbiang longarlo long le alam kipen karbiatum along le phelang kithi karbia phan nangke theng nangke choka bangke ke asia tum langrundi nitum ta karbi pu ke asia tum chipu bom satami kerai komje phana bangke thangna ra sai ke deng ta be pusi lichong rong pharpen ningje pontu karbitum along le phelang nangki thi karbitum aman peng nangapa we labano karbitum hanangke theng nangke chok ben cheklok long le nangki thi bakereng karbitum amana peng kawe hala solong non anda karbiang long otan mas council ben non anda thangnat ke claim kledet nitum da karbi ti go back punan puri pui pubom tamen non anda karbia orating ben karbia phan ko pisi kelang nai ma karbia khai ko pisi kar ima karbia khai long non ko pisi kenang sot nai ma hala bangke non anda claim kledet posi alang itu han jase met bang pinrem lo lapanan partame non labang solong bangke tumnon ke dam tang tame ani si hejong tame hamre nong dolo botha dang solong dolo pini hejong da pini ben pini non ani sam por phai ke thom ben dak jiring deng long ma fa jut ponik po tasi la solong bangke jase met ilitum kaceter lapen kacethan ke cimum lapen isi cerok to kamai sela bangke do itu munit do nai puta phape munit daknang citu unai puta phape the nilitum mang la bangke isi rat men kaceter athi non karbiang long la bangso along le phan raiji raide ta karbi si raiji labang sok along le ke karbisia hempu karbia long le karbia hemrit karbiang long budang na bojo lasi labang so anglong phan raiji raide ta karbi tum se patir pinang popot si the karbiang bong karbitum parti song lapen dhoromen kache thaklok pini ekhei komatma
long le ahem pu komat ma pini karbi amana peng karbi arahi na be tang lo si si cherok to kamai ke do pen non ke bang dilang non PGR vijar long dame claim pu pulok high power committee buta la high seng tap seng pu claim tap claim pu la bangson la so ok dai ka pin chong ben ke claim clay ji lock si ke thai la pen ke claim ke ji si non karbing long termas council kachari team karbing long tum ake hai tuliram long hang ake hai omor sing ji so ben jeng long alang le ri sang ho tum han hala song ding si theklong rong me thang party chepat herong me thang jung chepat herong la si non ke bang ji lang por soluk soda karbing long isi prung set er set athe non karbing long along bangge karbi khei long ke kapadu si lo isi ka chesong HPC ke sengpen okdai ki bia bangke chokche lasi non ki bang jilang arni air set prong set nang do jilang athe long le jong si avelote kache songta pia le lo ke jong si ki birlo pulote ke AC dota pia le do helang puta lit song rong parpen ningje pontu news report KTV news Pinia birta bangkil ansikang tonlo dummi thakmi kardom